Televidentenan, awe nos ta den e a un introduccion di un wega nobo di e Loteria di Aruba, One Off, un wega nobo pa e pueblo di Aruba. Nos ta akinan na momento di lansamento di e wega aki, nos ta hunto cu Damaris Redestá primeramente, nos ta conversa cune pa nos por scucha un tiki kico e wega aki ta, Damaris, splica e pueblo e. Wel, danki pa e oportunidad, danki pa ta presente. E wega aki yama One Off, e ta un wega di cuatro cifra, e ta cay den e mesun famia di e weganan di Katochi, Big Four y Zodiac. Dus bo mester tin e secuencia bon di e cuatro numbernan pa bo gana e prome premio ban bisa. Pero si bo tin un of un cifra mas, un number mas of un number menos cu e numbernan cu a sali, toch bo ta gana. Si bo tin, e por bay asina den tur e cuatro numbernan. Ya, awo kiko e premionan ta? Wel, e prome premio ta si bo inverti un florin bo por gana 2500 florin. Si bo tin tur e cuatro numbernan riba e volgorde cu tambe a sali. Si bo gana un, si bo tin un of bo por gana shen florin. Laga mi coge e poster rapido. Nos ta bay wak e poster rato asina aki, e televidente. Si bo tin dos number of un mas ariba of un mas abou, bo ta gana 25 florin. Esei ta depende tambe ki bo inverti, right? So si bo a inverti 2 florin, e ora lo bo a gana 25 florin, 50 florin. Dus e ora bo ta redoble. Si bo tin tres cifra, un ariba of un abou of, aparte di e numbernan ku a sali, e ora bo ta gana 15 florin. Of si bo tin tur kuater sifra, un ariba of un abou of, bo ta gana 50 florin. E chance ta facil cu esaki? Wel, si, eigenlijk dus manera bo ta wak, bo tin 81 chance. E prome chance ta cu bo tin e cifranan manera nan sali bon den cabes. Of si bo tin cualkier di numbernan un of, bo tin un combinacion di 80 number mas cu bo por saca afo. Dus bo tin 81 chance total pa bo por gana. Ok. Nos ta sigui conversa un rato tambe cu minister un rato asina aki. Minister, conta nos un tiki un dia importante, un otro wega mas pa asina genera entrada pa Lotto pa Deporte. Si, mi ta kere ta un producto pa haci e loteria un tiki mas atractivo. Un banda, claro, e ta bay duna un tiki mas chance, pero otro banda ta trece mas entrada tambe pa Lotto y dus e ta trece mas placa tambe pa deporte. Dus mi ta hopi contento, e ta un producto cu no tin basta tempo ta papia riba dje, pero tecnicamente mester a cuminsa. Zoek uit bon como pa haci bon tecnicamente y garantisando e calidad y pa ta autentico tambe. Dus mi ta hopi contento producto, mi ta felicita e trabou duro cu nan ta tin, nan haci conhuntamente, esaki ta trabou di Lotto hunto cu CBNA y cu CBN di Canada y ban wak con e ta bay. Hopi bon. Awor, ma como tin plannan pa futuro tambe pa keda e competencia ta husto riba mercado? No, no, sigur. Esey ta, mi sa cu tin diferencianan di opinion riba e topico aki, pero mi ta vocifera mi opinion, pasobra si ta un hende cu a traha duro hunto cu Lotto sigur pa nos crea mas fondo, mirando toch e contract cu tin entre Lotto cu CBN, ta nos persona. Nos a logra varios cos, nos a logra pa tapa tur soort di buraco huridico cu ta tin den e contract anterior, locual ta necesario, y nos a logra tambe di e garantia di 3.5 a subi pa 4.5 miyon, ta 1 miyon extra pa deporte. Pero a la vez nos ta bin realisa, si bo wak e mercado internacional di loteria, unda cu un promedio di 36% di e omzet, turnover di e compania ta wordo duna directamente pa un good cause, anto bo ta wak cu Lotto ta duna 20% di su omzet, di total omzet ta bay pa deporte. E ta mas abou cu e 36% y nos ta tene cuenta tambe door cu e mercado di Aruba ta hopi mas chikito, e gastonan ta un tiki mas halto, e ganashi pa e bendedornan ta relativamente mas halto compara cu internacional, pues e ora bo por biba cu e 20%. Ami lo prefera un 25%, pero e 20% no ta malo. Pero loke bo ta wak, loke ta hopi unfair ta e parti di 14. 14 ta un mundo, calculacionnan ta varia entre 20 cu 30 miyon di ganashi, omzet, no ganashi, omzet. Mi ta kere cu nan tambe mester paga nan 20%. Awo, fair ta fair, si nan por habri nan buki y nan duna tur nan cifrasnan y real si, y bin resulta cu berdad, si nan bay paga 20% nan lo bay failliet, mi dice ok, era bo ta baha pa 15% por ehempel, pero nan mester duna cifras si, y no cifras fictivo, cifrasnan real, y duna transparencia. Y ami mi ta comprende cu ta tin un tradicion den pais pa hopi añas, den hopi paisnan, cu 14 ta existi, pero con bay bin e ta un wega ilegal. Nan no ta aporta na nada, no na manera transparente na comunidad. Pasobra bo tin 20, 30 miyon calcula di omzet, unda e placa ta bay? I don't know. Anto esey no ta fair. Y si nan pasa e ley manera ke ta, ami no ta mira cu deporte lo bay dilanti. Pasobra nos ta perde un oportunidad. Pasobra si nos bisa, mirando e cifras di 36% di cifrasnan internacional, no ta Schwengle a bisa, cifrasnan internacional, anto si nos ta bisa si Lotto por paga 20%, Catochi tambe. Y si esey pasa, keremi cu dado momento deporte ta bay ta independiente di gobierno, dus independiente di politico. Pasobra esey ta loke bo kier. Bo kier pa politica tin diaber si di bisa cu nan ta bisa kico e lianan grandi ta di maneho den bo pais. Pero no por ta asina aki cu ta un free for all pa politiconan hunga wega cu placa pa deporte den manera cu e tawata ta den pasado. Esey ta con a cuminsa stop. Dus ami ta kere si nos haci e stap aki, si bin e maneho responsabel di bisa no, nos ta bay buta zowel Lotto cu Catochi paga 20% den e omzet pa pa deporte, anto mi ta kere e ora bo ta bay tin suficiente placa cu bo por maneha deporte sin ningun clase di subsidio mas di gobierno. Y esey pa mi ta un ganashi grandi. Danki. Esey ta palabra di Minister Alex Schwengle. Aruba, un otro wega nobo di Lotto. E minister splica riba e deseonan cu tin pa cu e wega di number, competencia, y tambe Damaris a splica un tiki riba loke ta e wega nobo, one off, ta e wega nobo. Entrante djaluna 14 di augustus, Abo tambe por kumpra bo one off na un di e sukursalnan kaminda ta bende loteria di Aruba. Ku Elton Malone, Nello Smith Andrade pa Telenoticia.